皆さん、こんばんは。Good evening, everyone. Thank you so much for joining our Thursday Meet the Educator session. It's always very nice to meet you this time. 皆さん、今日もですね、木曜日のこのオンラインイベントにご参加いただきありがとうございます。My name is Jane from the marketing team, and today we have not only our second master Fraser, our host, but also two lovely HMs, House Master and House Mistress. And I'm really excited to introduce both of them to you tonight. 今日はですね、フレイザー副校長先生がホストとしてご参加いただいておりますが、その他にですね、お二人、寮長先生をご招待して会を進めてまいりたいと思います。それではですね、まず今日も残念ながらミク校長先生参加することができませんでした。代わりにですね、まずメッセージから始めていきましょう。Unfortunately, our headmaster Mick Farley is still away, but he still wanted to share his message with you. So let me start with his video first. Ladies and gentlemen, future Harrovians, welcome to the Harrow Appi webinar. It's Thursday. We're looking forward to strong content and the Harrow Appi faculty joining us to give more information about what we're planning for the Harrow Appi offering. I sincerely apologise. I can't be with you really. I'm joining you at the beginning of the session virtually. I'm now travelling, taking leave, visiting my family in Europe. I hope the session's extremely useful, but as ever, please feel free to contact us if you have any specific questions, either about the content we present or related to your family and your educational aspirations. So I hope the session goes very well for you. Enjoy. Ladies and gentlemen, Thank you very much, Mick. He's still giving his full support, even though he's away from Japan at this moment. We are really excited and getting ready to open our school 29th of August. So at this moment, let me introduce our second master, Fraser. Good evening, Fraser. それではフレーザー校長先生ご紹介いたしましょう。Good evening. Thank you very much, Jane. Hello, everybody. Welcome back to those of you who have been with us before, and a big welcome to those of you who are here with us for the first time tonight. 皆さん、今週もですね、またご参加いただいた皆様、ウェルカムバックということでようこそお戻りくださいました。そしてですね、本日も実は新しいご家族をお迎えして会を進めてまいりますですので、初めましての方、ようこそおいでくださいました。ぜひですね、良い会にしてまいりたいと思います。For the benefit of those who are joining us for the first time, I'm going to very briefly introduce Harrow School, Harrow Appi, and then go on to introduce our guest speakers for tonight. まずはですね、本日のゲストスピーカーご紹介する前に、初めましての方のためにですね、簡単にはなりますが、当校のご紹介から始めてまいりたいと思います。The original Harrow School is in London in the United Kingdom, and it is 450 years old. It's celebrating its 450th anniversary actually this year. 当校ですね、ハローインターナショナルスクールアッピジャパン。もともとのですね、母校はイギリスにありますハロースクールになりまして、今年450周年目を迎える学校になります。There are 10 schools in the Harrow group, including Harrow in London and the newest Harrow, our school, Harrow Appi in Japan. そしてですね、元祖の母校ハロースクールを含めまして、私たちハローアッピ校、ハローインターナショナルスクールとして10校目の学校になります。Like Harrow in London, Harrow Appi is a full British-style boarding school. So a full boarding school located in a beautiful setting in the mountains in Iwate Prefecture in Japan. 当校ですね、ハローアッピジャパンですけれども、ハロースクール、イギリスにあるハロースクールの教育をですね、そのままこの日本の大自然の中に持ってきまして、この美しい自然の中で、イギリス式の、そしてハロースクールのですね、これまで450年の実績をもとに教育を展開してまいります。As Jane said, we open on the 29th of August, which is about 9 weeks away.
So we are now getting very excited. And we will be opening for students age 11 to 14. So that's years 7 to year 10, according to the British way of putting it. いよいよですね、今年の8月の29日が授業初日になりますけれども、開校当初はまず下の学年ですね。イギリスの学年で言います、7、8、9、10、大体小学校6年生から中学校3年生ぐらいに相当する学年になりますが、11歳から15歳の学生を対象にまずは開校いたします。Eventually, though, we will go all the way through to year 13, which in Britain we call sixth form, which is the year before university. So this starting group of year 10s will go with us through the school, finishing as our first year 13 in 4 years' time. そしてですね、最終的には13年生、日本の学年でいう高校3年生までの学校になりますので、7年生から13年生までの学校になっていきまして、卒業生と大学に進学するという形になります。And at Harrow Appi Japan, we will be offering you the very best of a British boarding education in the Harrow tradition. Very, very strong academically, but also incredibly rich super curricular and co-curricular activities programs, and also world-class pastoral care through our boarding houses, which is what we're going to be hearing about today. ハロースクール同様にですね、イギリス式のカリキュラムをベースにしっかりとしたアカデミックプログラムを提供するのはもちろんのことですけれども、勉強だけでなく文武両道ですね、アートもスポーツもさまざまな活動をこのアッピ高原を活用して展開していきますので、非常に活動実績に満ちたですね、リーダーを育成するようなプログラムになっております。そして何と言っても当校英国式初のですね、全寮制のインターナショナルスクールということで、やはり全寮制の環境を通じて子どもたちはさまざまな力を身につけてまいります。今日はですね、その全寮制について先生たちご紹介して、皆様にですね、お話を届けていられればと思います。And so it is my great pleasure then to introduce you tonight to two of our 4 founding housemasters and house mistresses. それではここでですね、今年開校当時に参加いたします4人の寮長先生のうちお二人ご紹介したいと思います。First of all, we have Elizabeth Hammond, who is one of our 2 founding house mistresses. She has been with Harrow Bangkok for the past 18 years, and she is joining us tonight from Chiang Mai in Thailand. タイのですね、チャンマイから今日はご参加いただいておりますが、ハローバンコク校の寮長先生を非常に長いことお務めになられたリズ先生です。まずお一人目の寮長先生になります。Okay, and secondly, we have Andrew Budnick. Andrew is one of our 2 founding housemasters, and he is joining us from Toowoomba in Australia, where he currently works at Toowoomba Grammar School. そしてもう一方は今日オーストラリアのトゥーンバですね。からトゥーンバグラマースクールというこちらも非常に優秀なですね、全寮制の学校になりますけれども、それの学校で現在お勤めになっておりますアンジェル先生にご参加いただいております。So we are incredibly grateful to have them joining us tonight from their various parts of the world. And I'm really looking forward to hearing what they've got to say. So thank you very much. And over to Elizabeth and Andrew. Indeed, it's such an international group that you're joining from the UK. I'm in Japan, Bangkok, Chiang Mai, and Australia. 今日は非常にね、国際色豊かな面で送ってまいりたいと思います。それでは、リズ先生ご紹介から始めていきたいと思います。Okay, so I think that might be over to me. Hope that's okay. Hi, so my name's Liz Hammond, and I'm very, very happy to be joining you in Harrow Appi. One of the main reasons that I'm moving from Harrow Bangkok to Harrow Appi is due to Mick Farley. So I've worked for Mick Farley many years, and I was delighted when he gave me that quick phone call. So I'm very delighted to be here. So thank you.
皆様、はじめまして。現在ですね、ハローバンコク校にて寮長を務めております、リズと申します。現在ずっとで長いことハローバンコク校で務めてまいりましたけれども、同じ姉妹校でありますハローアッピ校に移るきっかけとなったのが、まさに私たちの初代校長、ミック先生になります。ミック校長が当時ですね、ハローバンコク校にて校長を務めていた時代に、リズ先生、共に同僚として働かれた経験がありますが、ミック校長がですね、ぜひリズ先生にハローアッピ校に来てもらいたいということでですね、お支えを受けてこうして参加できることを嬉しく思います。Okay, so as I said, my name's Liz Hammond, and my career started when I was 16, when I joined the police force in the UK. And I joined the police force for a few years and had a great time, and I worked a lot with schools. And I decided that I really enjoyed working in a school. So left the police force, actually went traveling for a long time, and then came back and worked for these varying schools that you can see in front of me: Shrewsbury School, Adams School, at St John's College, Cambridge. And then I was speaking at a boarding house conference, and the headmaster at the time at Harrow Bangkok said, "We want you." So I came to Harrow Bangkok, and nearly 20 years later, I'm still out here in Thailand and worked for Harrow Bangkok for 18 years. That's me. リズ先生ですね。まずご本人のキャリアですけれども、16歳の時に警察官としてお仕事を始めたことがキャリアのまず第一歩となりました。警察官の間ですね、学校と関わる関係が非常に多くてですね、そのうちに学校、教育ってどんななんだろう、教育大事だなということに気づき、教育の道を進め始めたわけなんですけれども、その前にいろんな国をですね、まず旅されたそうです。世界を見て、そこからさまざまなインターナショナルスクールや、そしてイギリスにある学校にご参加されました。こちらにですね、リズ先生が働かれた学校名いくつか載っております。セント・ジョーンズ・カレッジ、イギリスにある非常にこちらもですね、名門校になりますね。その間にご縁がありまして、ハローバンコク校にお誘いを受け、働き始めたのがきっかけで、もう20年近くハローバンコク校で寮長先生をされております。And as it says at the bottom of your screen now on the display, I really enjoy guiding teenagers, hopefully in the right direction. And I decided that this is definitely not a job after I've done it for so long. It's my lifestyle. So living with teenagers, difficult ones, easy ones, happy ones, sad ones, we all enjoy living together. So for me, it's not a job, it's a lifestyle. リズ先生にとって寮長というお仕事はですね、これは本当に仕事ではなく自分の人生として捉えられているそうです。下の方にリズ先生のお言葉一言ですね、載せさせていただきました。ティーンエイジャー10代の皆さんを良き人生にガイドする、ガイドになれたらいいなということで、この寮長というのは私の仕事ではなく本当に自分のライフスタイルとして捉えてですね、それが大好きで現在も寮長先生を務められております。Shall we get to the next slide? Okay, so as I said, I have been working in boarding houses a long time, 28 years, and thousands of teenagers have gone through my care. So as I said, I really enjoy guiding the students. I'm not, rigid, telling them what to do all the time. I guide them in the right direction to be adults and move on, in the Harrovian way to great universities or into great jobs. And my next point would be that I'm a 24/7. When I'm at work, and I will be there in term time, all the time for your children, day and night. I think continuity is 100% the most important thing in a boarding house. When it's school holidays, I'm on holiday, but when it's term time, I will be there to deal with each and every individual child. リズ先生ですね、28年間と非常に長いご実績のある先生になりますけれども、本当に子どもたち、若い子たちが大人になるそのプロセス、そして成長をサポートしていることを非常に楽しんでおられているそうです。子どもたちがハローの学校にですね、入ってきて、教育を通じて、そして寮生活を通じて、大人になり大学に卒業、進学していく、そして自分の就きたかったことにですね、就職したり挑戦してみる、そんな大人になっていくプロセスを常にサポートすることを楽しんでおられ、今日もこうして寮長先生を続けられておりますが、寮長である間はですね、24時間365日、お休みの日ね、みんながお休みに入れば、リズ先生もお休みに入りますが、それ以外子どもたちがすぐ目の前に現れた瞬間からですね、お父様、お母
母様以上に本当に朝から晩まで子どもたちが目を開けていられるずっとガイドとしてですね、子どもたち正しい道に導こうとガイダンスしてくださっております。Okay, so how would my past boarding students describe me? Well, I have to hope that they say I'm warm and I'm friendly. I'm there all the time. But I still think that they would also say that I'm quite firm. I ask the children, to help make up the rules of the boarding house. I don't really like the word rules, but the way that we live together. And we stick to them and we stick to them together. And for the students that find it hard to follow, then again, I just turn and we guide them through it. So I hope that I'm warm, friendly, and firm. And as I say, we'll work together. It's all about being together. リズ先生ですね。これまでサポート、ガイドをしてきた生徒たちに、リズ先生、どんな寮長先生ですかと聞きますと、よく返ってくるのが、この温かくてとてもフレンドリーで、でも、だけれどもしっかりとしている、ちゃんと子どもたちをガイドしてくれているというね、印象が皆さんあるそうです。とにかくフレンドリーに誰でも受け入れてですね、楽しくやりたいけれども、それでもやはり寮長先生、保護者的な存在として、子どもたちをきちんとガイドすることを大事になさっております。ハウスの規則をですね、一緒に作ったり、作った上で必ずみんなが生活しやすいように、一緒に守れるようにですね、子どもたちをガイドしたりと、常に何か当てつけてですね、強く引っ張るのではなく、共に伴走するようにガイドしてくださる、そんな先生でいようというふうに心がけております。Okay, and the last thing on this slide that I think is probably one of the most important things is that we have to live together. So we need to be very polite and very respectful. And that's my number one point for everybody who lives in the same house. And obviously the same school, because we're all there all the time. And I will ensure that this happens. I'm sure all of your children are very polite and can be very respectful. But we need to do this all the time when we live in a house so close together. So number one, and in life, you need to be polite and you need to be respectful to go on to be an adult. そしてリズ先生が寮のハウスをですね、一緒に守っていく上で大事になさっているのが、常に礼儀正しく、そして常に全ての生徒に対して敬意を持ってですね、一緒にお互い過ごせるようにということを大事になさっています。先生から生徒に対してもそうですし、生徒から先生に対してもそうですし、また一緒に住むですね、生徒同士、常に礼儀正しく、一緒に住むということは簡単でない時もありますが、常にですね、礼儀正しく敬意を持つことによって、一緒に快適な素晴らしい生活ができるようにということで、この2つ大事にされているそうです。So move on. Okay, so Andrew and I and the other house parents are here to support not only the children, but also we're here to support the parents, which is a phenomenal thing, because the hardest thing for you is to let go of your children. So we're here to help to sort that out. So number one thing on the parents' mind as the most difficult thing is the homesickness. How do the children cope with the homesickness? So it's something that I've been through with thousands of children. I would say that all students do have homesickness when they're in boarding at some time or another, whether it's on the first day or in the third month or whenever. But again, we're on hand all the time. I need parents to be very positive. When they're, not very happy on the phone, I need the parents to be positive. We will keep them very busy at all times, but you need to know that we're experienced at this, and please relax. It will happen. It will come. The children will have ups and downs, but we're ready. We know what to do. リズ先生ですね、この後残念ながらご退出されなくてはいけませんので、ここでまずリズ先生から皆さんこれからですね、お子様がハローアピコにご入学された時に、お家現在の生活から全寮制の学校にトランジションするにあたってですね、いろんなことを経験することになると思います。まず一つ目、保護者の方、本当に大事な皆様のお子様をお預かりするにあたって、家から行ってらっしゃいと送り出す、その一歩非常に難しい、保護者の方も大変難しい
な経験ですし、また生徒の方もですね、お父さんお母さんの元を離れて寮に来るということは、いろんな経験が待っています。そのうちの一つにホームシックというものがあるでしょう。今日リズ先生からはこのホームシックがかかった時にどのようなサポートができるのか、そして保護者に対してどのようなサポートがあるのかというお話をいただいてですね、アンジェル先生に引き渡したいと思います。まず一つ目、保護者の方ができることといたしましては、どのような生徒もですね、素晴らしい優秀な生徒であっても、これまで海外を経験したことがあるような生徒であっても、お泊まりしたことがあってもなくてもですね、必ず皆さんホームシックという経験を通過儀礼のようにですね、経験するということを、ある意味いい意味で捉えてもらいたいということです。人生生きていればですね、いい時もあれば、ね、ちょっと悲しい大変な時もあるとね、アップエンダウンということで、その時にそれをポジティブにご家庭ね、遠くからご心配もあるかと思いますが、寮長先生が常に見守ってサポートしてくださっている、そしてガイドしてくださっているということを信じてくださり、常にですね、お電話でね、泣いていても頑張ってとポジティブな対応をするということが、まず一つ保護者としてできることではないかなというふうなアドバイスがありました。So as I said, it's a real parent-school partnership. You know, the boarding parents will be in contact with the parents really often and not ringing up because there's a problem. We might be ringing up or sending a line message or using WeChat, etc. To tell them something positive or see this photograph, look at them, they are happy, they are sitting with their friends. So parents must come to us when they're worried. The parents must come to us when the children are telling them a problem. You know, working together is so important. So there's our triangle, but to say that parent, school, child, it all comes together. It cannot work unless we work together. Okay, so that's really important. And my second point would be that the telephones are never off. So if somebody's calling you at 2 o'clock in the morning, as in at your child, hopefully not, then we're there. All the time, there'll be people on my phones and line and WeChat. And my final thing to say really would be is that keep asking questions. Don't sit at home worrying about something. Ask questions, please. Thank you. そしてですね、保護者の方へのサポートといたしましては、保護者と学校、そして寮長先生の関係、有効な関係をですね、早いうちからしっかりと築いていくということを大事にしています。常に24時間、皆様のご質問を受け付けておりますし、また寮長先生からのですね、保護者へのご連絡というのも何か問題があったとき、何かおかしいなと思ったときにご連絡が行くわけではありません。何かいいことがあったとき、例えば今日新しい友達ができました。あ、ほら見て楽しそうに今日ランチ友達と座って食べてますというふうにですね、子どもたちがいい時間を過ごしているときにも、寮長先生は保護者の方々にご連絡をいたしてですね、いいことも悪いことも一緒に共有をしてまいります。常に24時間本当に体制でですね、月曜日から日曜日まで電話がオフになることはなく、いつでも皆様のご連絡受け付けております。皆さんご連絡しやすいようにですね、電話や近年では SNS ですね、LINE や WeChat、メッセンジャーなどなど皆さんが使っているデバイスあるかと思います。皆様のご都合に合わせて一番取りやすい連絡方法ですね、常につながってまいります。そして最後に伊豆先生から保護者の方々へのコメント、メッセージといたしましては、どんな質問でも大丈夫です。家に座って、オフィスの椅子に座ってですね、あ、どうしてるかな、大丈夫かな、あ、これはどうなんだろうとご心配考える前にですね、ぜひ迷わずにいつでも質問、そしてコメント、ご連絡をくださいということで、しっかりと学校とお子様と、そして保護者の方々とつながってサポートしてまいりたいと思います。I need to go into another function now, but what I really want to say to parents is that trust us. Please trust us. Please ask lots of questions. Giving your children to other people to look after is the biggest thing. And I understand that you'll feel nervous, but I promise you, they're going to have a great time if they come with us. Okay. Indeed. So thank you very much. And any questions, please fire them to me on my email if you need to. Thank you very much, Liz. And have a great evening. I will. Thank you. Thanks, Andre. 残念ながら、リズ先生、ここでご退出となりましたが、
ぜひ保護者の皆さん、今日ですね、質疑応答にてリズ先生から直接回答はできませんが、私たち代わりに質問を受けたまりまして、リズ先生にお届けしたいと思います。ぜひ皆さんにお会いできることを楽しみになさっているそうです。またリズ先生お会いできる日来ると思います。それではアンドリュー先生に行きましょう。アンドリュー、thank you for your wait. Please let us hear your introduction. Konbanwa, good evening. Hi everyone, I'm Andrew Budnick. Nice to meet you all. As you now know, I'm from Australia and I'm currently at Toowoomba Grammar School in Queensland. Next slide, please. 皆様、はじめまして、こんばんは。アンドリュー・バトニックです。現在、オーストラリアのですね、クイーンズランドにあります、トゥーンバグラマースクールにて勤めております。So here I am. Here's a little bit about me. You can see my beautiful family. Here's my daughter, Lily May, and my son, Finn, and my wife, Kelly. They will be traveling with me to Harrow Appi. And it's always nice for parents to see that I'm there with my family and see my kids running around, enjoying themselves as well. So that's very important. こちらですね、お写真にありますのは、奥様のケリーさんとですね、2人のお子様になりまして、アンジュルー先生と一緒にアッピ高原にですね、移住してこられますので、皆さんもきっとお会いする機会があるかと思います。So whilst I don't have quite as many years as Liz in the experience department, I have 13 years of experience and over my time, I've come to the belief that it's really important that we're constantly looking to promote and develop ourselves. So as you can see, I have a couple of degrees in human movement science and education, as well as a master's degree in education, leadership and management, which is of core interest to me. アンジュルー先生はですね、非常に長いこと寮長先生ご経験が、教育者としてですね、ご経験がおありになります。13年間教育のところでですね、ずっとサポートをしてこられて、常に成長し続けることを大事になさっているそうです。アンジュルー先生のですね、学問のご実績見られても、マスター、次の、何でしょうね、修士ですかね、まで専攻されてですね、その後教育のところも現在、修士号を取得されて、常にいろんなことを身につけていこうというふうに努力なさっているそうです。So as mentioned, obviously my wife and kids are going to be joining me, but you know, there's always the question, why Harrow Appi Japan? And for me, what an amazing adventure and new opportunity. I've always wanted to live my life in this way with adventure and opportunity. And I look at Harrow Appi as one of those options. 現在もすでにですね、アンジュルー先生、とても素晴らしい学校にお勤めになられていますが、なぜハローアッピ校に来たいと思ったのかと言いますと、人生の中で常に冒険と新しい経験を大事にされているそうです。このような素晴らしいハローアッピ校で皆さんと一緒に生活する経験、本当に素晴らしい、次なるさらなる冒険だと思いですね、今回こうしてハローアッピ校に参加することを決められたそうです。I currently have a number of students in my current boarding house that they come from farms, rural Queensland, Australia, and they're asking me, "Where are you going, sir?" and I'm telling them, you know, up in the mountains of Japan, snow, skiing, snowboarding. What an amazing opportunity for students! I'm so excited about it. 現在ですね、寮長先生で生徒さんをケアされている、サポートされているわけですけれども、現在ですね、寮にいる生徒さんにね、アンジュル先生、次どこ行くのって、来年でどこの学校に行くのって時に、見て、アッピ校っていうね、日本の美しい雪のね、降るところにある自然の中にある学校に行くんだよと言ってね、子どもたち、いいなって、そんな素晴らしいところに行くんだっていうふうにね、皆さん、とてもアッピ校に来られることを楽しみにされています。Next slide, please. Okay, so now we're going to have a little bit of a chat about student support and what we, myself, Liz, can do to support your child as they come to Harrow Appi. では自己紹介ここまでにいたしまして、実際に皆様のお子様がですね、学校に寮に参加されてからどのようなサポートをするのかというのかいくつかご紹介してまいります。So from my experience, a happy student is a busy student.
And having a look at our offerings that they're going to be available to our students in Harrow Appi, our students are going to be extremely busy. They're going to have options to enjoy a range of activities. 幸せな学校生活、充実した学校生活を送っている生徒というのはですね、見てみると忙しい生徒が多いなというふうに印象を受けるそうです。本当にハローアッピ校に来たら勉強だけではありません。いろんな活動、そしてハウスでのアクティビティなどを通して、生徒たちはいい意味で忙しい生活を送っていくことになりますが、その忙しいということはですね、非常に充実した皆さんの幸せな学校生活につながるそうです。And Liz previously mentioned a couple of these points. However, I'd just like to recap and, excuse me, we really need to acknowledge that, you know, coming to a boarding house, it's a huge step for a student. And I'm very keen, and I take the approach, as I mentioned, I've got my family there, and I want my family, your sons, daughters, your sons and daughters to become part of that family. So I'm really trying to create a family away from family in our boarding house. リズ先生もおっしゃっておりましたが、子どもたちがですね、自分の家庭と保護者を離れて寮に参加するというのは簡単なことではなく、大きな第一歩になります。ですので、そういったですね、素晴らしい経験をサポートするために、まずはですね、皆さんをお迎えして、ここハローアッピ校の皆さんのハウスが第二の家族になるようにですね、サポートしていきたいと思います。And let's talk about one of the amazing features of our boarding houses at Harrow Appi. All our housemasters, house mistresses are all live-in housemasters and house mistresses. And that's not necessarily always the case in a lot of boarding schools. So the fact that I'm living in residence in the same boarding house, that really provides a lot of support to the students. I'm always available. As Liz said, it's a 24/7 hour job. And we want students to know that they have that availability to approach us. 全寮制の学校、寮制の学校と言いましても、いろんなスタイルのですね、寮のサポート方法がありまして、当校ハローアッピ校というのは、皆様と同じハウスの中に寮長先生が一緒にですね、生活をすることになります。こういったスタイル、アンジュル先生、非常に素晴らしい方法だというふうにおっしゃっております。子どもたちと同じ環境にて、家族のようにですね、同じ屋根の下で住めるということは、いろんな意味でいいサポート、より良いサポートを与えられるというふうに考えておりますし、また生徒からしてもですね、いつでも寮長先生がいるんだという安心感が生まれてまいります。We also want to really take the approach of empowering our students, your sons, your daughters, giving them ownership in the house. That's going to be really important with the starting of a brand new school. We want these students to really build a connection and feel belonging to our boarding houses. そしてこの共に共同生活を通じてですね、子どもたちに実感してほしいのは、チームで一つの家族として一緒に共にこの家族、ハウスを作っているんだという帰属意識ですね。これは自分がただ単純に参加している家族ではなく、自分がですね、友達と一緒に生み出していく、一緒に自分も参加している家族なんだというふうに感じてもらうことも大事です。And the last point on this slide, where Liz mentioned our triangle communication, from a support point of view, this is essential. It's communication between myself, the parent, and the student, and that needs to be really open, transparent. I can't wait to be able to provide that image of your son, daughter with a huge smile on their face, enjoying the Harrow Appi experience. And this communication, we want it to be positive, and it doesn't always have to be a negative discussion. そしてですね、このスライドの最後のポイントになりますが、水先生もおっしゃっていたこと、アンジュル先生からもう一度ですね、強調していきたいと思います。生徒の皆さん、そして保護者の皆さんも一緒に共につながってですね、常にいろんな情報を共有し、オープンにして、それに家族のようにいろんなことをシェアできる仲になるということですね。この三角形のコミュニケーション、学校、寮長先生を中心とした皆さんの学校の窓口、そして皆様のお子様、保護者の方とこの三角形のコミュニケーション、常にですね、いいことがあっても、少し辛い経験があっても、いろんなことをシェアできるような関係性を築いてまいりたいと思います。Thank you, Jane. Okay, let's move into student well-being and talking about
how your sons, daughters are going to experience their time in boarding at Harrow Appi. ではですね、皆さんのお子様が学校生活を通じて、ここで生活をする間に皆様の健康と幸せ、どのようにサポートしていくのか、他にもいろんな事例を見ていきましょう。So previously, I just spoke about happy students and busy students. And whilst that is certainly the case, we need to maintain balance and we need to assist our students in developing independence and time management. So these are all aspects that boarding house masters, house mistresses, we're all going to be very focused on creating this balanced lifestyle for the students. 先ほど忙しい生徒は幸せな生徒だというふうな表現がありましたが、忙しいだけでいいわけではありません。忙しくなればなるほどバランスの取り方が大事になってきます。生徒が自立をしてですね、きちんとタイムマネジメント、自己管理をしながら、忙しくても楽しい学校生活を送ることが大事ですので、寮長先生たちはそのバランスがしっかり取れるように、取れているかどうかの管理からですね、取れるようなサポートまでいろんなサポートを行ってくれます。Let's take a moment to have a chat about the balance of technology as well in our boarding house. Obviously, our students, they're going to be on screens a lot through their classes as well. But we want to be really taking advantage of our grounds, of our activities, of what Harrow Appi has to offer. So we need to make sure that we're working with the students and we provide guidelines and support to the students to ensure that they are communicating well with those around them. Are developing friendships and are not getting stuck on a screen or maybe going to a screen which is potentially isolating them from the important foundational moments. そのバランスの一例といたしましてですね、デジタル機器、パソコンやですね、スマホ、タブレットなどですね、こういったデジタル機器との、活用の仕方、向き合い方ですね、見てみたいと思います。皆さんは、お子様は授業を通してですね、パソコンを使ったり、デジタル機器を使う機会がたくさん、日常の授業の中に組み込んでまいります。ですので、授業を出た時にはですね、ぜひ全寮制でみんなと一緒にここでオフラインで生活しているということをとても大事にしてもらいたいですので、もちろん全く使えないわけではありませんが、皆さんが健康的な生活が、バランスの取れた生活ができるようですね、寮長先生一緒にどのようにしてね、このようなデジタル機器を活用していくのかというのを日常の中でサポートをしてくださいます。And finally, the last aspect that I'd really love to talk about with student wellbeing is the amazing opportunities for our students to create lifelong friendships. We're going to have fun in the boarding house. We've got boarding house activities. We'll have our structured recreation time. There's so many beautiful opportunities, and the boarding experience is unlike any other. そしてですね、最後に皆様に楽しみにしていただきたいのが、全寮制の学校のですね、非常に素晴らしい経験の一つといたしまして、本当に一生ものの家族のような友達ができるというところです。この友達ができるように、寮長先生ですね、皆さんのサポートをしてくださいます。いろんなイベントや行事や、そして家でのハウスへの時間を通じてですね、一緒にゲームをしたりですとか、スペシャルイベントがあったりとか、時間を共に過ごせるような工夫をたくさん機会を与えてくださいます。その中で皆さん生徒の人たちはそれぞれいろんな生徒のことを知り合っていってですね、本当に家族のような絆を生み続けていくわけです。Thank you, Jane. はい、ということで、Thank you very much, Andrew. ここではですね、質疑応答の方に移ってまいりたいと思います。最後20分間のお時間になりますが、アンドリュー先生、そしてフレイザー先生とですね、今回トピックに関するご質問でも構いませんし、また学校のご入学やミッションですとか、今後のイベントや学校生活に関する、勉強に関する質問、どの質問でも受け付けてまいりたいと思います。So now we'd like to move on to the Q&A session. If you have any questions to Andrew about boarding house and students' life on campus, you're more than welcome to get those any questions that parents might have. But also if you have questions about general information about Harrow Appi, admission process or academic life for students, Fraser is here to help you to answer those questions as well. We will be accepting your questions through chat function on the bottom side of your Zoom screen. ではですね、チャットを通じてご質問を受け付けてまいりたいと思います。The first question.
Jane, just, yes. I'm sorry, before we begin, could I just say, so, well, first of all, thank you very much to Andrew and Elizabeth. That was really interesting, and I think a great help for everyone here who wants to know more. What I also wanted to say as we go into the question and answers, now I know that lots of people here are already signed up parents who will have lots of very specific questions, but if I could ask for very specific questions, if you could send those to the admissions office in the normal way. And so the purpose tonight, especially for new families as well, is to think in more general terms about the boarding offer. So it was just to say that before we kicked off. Thank you very much, Fraser. Lovely. We already started to accept really good questions. So let's start from this one. So today we met Liz and Andrew. Which one of you will be looking after girls' house and then boys' house? I can take that one. I will be looking after one of the boys' houses, and Liz is going to be looking after one of the girls' houses. Thank you. And also we will be welcoming one more male housemaster who will be looking after the other boys' house. And then there's one more female house mistress who will be looking after the second girls' boarding house. ですね、どちらの方がですね、女子寮、男子寮のご担当なのですかというご質問をいただきました。アンドリュー先生、男子寮の4つ寮があるんですけれども、4つのハウスのうち2つが男子の男の子のハウス、2つが女の子のハウスになりまして、そのうちの1つ、男の子のハウスをアンドリュー先生ご担当されることになります。リズ先生ですね、女子寮のご担当になりまして、もう一方、寮長先生、女性の寮長先生と男性の寮長先生おりますので、男性の寮長先生は男子寮、女性の寮長先生、女子寮というふうになります。では、次のご質問に行きましょう。校内でですね、服装についてです。校内で着用する制服やスポーツウェアと別に、寮の中のルームウェアやパジャマは好きなものを用意していいのでしょうか。また、洗濯はですね、どのように行う、どれぐらい頻度でどのようにするんでしょうかというご質問です。Now, question about outfit or street clothes while they're spending their time at boarding houses. So we do have uniforms and sports wear, those are dedicated to certain activity and occasion. While students at home are they allowed to wear their own clothing? How about pajamas when they go to bed at night? Can they wear the room wears they want to wear? Sure. So it's quite interesting in my experience of boarding schools. Students kind of fall in with their uniform actually being what they feel most comfortable in. In saying that, those certainly things like going to bed, pajamas, we don't want students to lose their individuality either. So yeah, there's certainly space on both accounts there. Thank you. そうですね。お部屋でルームウェアといいますかね、パジャマなどお部屋で過ごす際にはですね、自分の好きな服を着ることができますが、驚きなことにね、制服がある全寮制の学校になると、いつの間にか徐々にですね、生徒たち制服というものが自分のなんか普段着、すごい着心地のいい洋服になってきて、皆さんかなり生活でする時間、制服を着ていても制服というわけではなく自分の洋服というふうになってくるそうですが、お部屋で過ごす時間の間には自分の好きな洋服を着ることも可能です。And then the second part of the question was about laundry. How often can students do laundry or do they have to do their own laundry? How does laundry work on campus? So we will have a third-party laundry contract or contractor in place. So generally speaking, we'd probably look at a main or one large laundry a week with potential options for smaller items to be laundered at different times throughout the week as well. 洗濯の方ですけれどもですね、外部の洗濯屋さんの方に洗濯をお願いすることになります。週に一度、大きなですね、洗濯を出す機会がありますので、週に1回大きな洗濯がありますが、週の間にですね、ちっちゃいものを洗濯がしたいとなった時にも、週に1回ですね、小さな洗濯物を出すような機会もあるそうです。Shall we move on to next question?
Will house traditions be based on Harrow UK traditions, or will there be to be unique of Harrow Appi? Well, shall I take this? Yes, please. Sure. Well, I mean, part of the Harrow tradition is that every house has its own personality, and we'd expect this to be true in Harrow Appi as well. There will be lots of things which are very familiar to someone who knows Harrow in London, but at the same time we'll have our own culture, our own traditions, reflecting our particular environment. 次の質問ですけれども、寮のですね、文化といいますか、伝統ですねというのは、イギリスにありますハロースクールの伝統が強く引き継がれるのでしょうか、それともですね、ハローアッピ独自の文化を生み出していくのでしょうかというご質問いただきました。ハロースクール、イギリス語をですね、大事にしている寮の文化というのが、その時々寮長先生になられて、その寮長先生の個性をですね、中心にハウスの個性が一緒に生まれていく、文化が生まれていくということが、実はハロースクールの文化になっておりまして、ハローアッピ校もそういった意味ではですね、それを取り受けて、引き継いでいきたいというふうに思っておりますので、寮長先生それぞれの個性が現れるハウスになればいいなというふうに思っていますし、またその中で日本にあるハロースクールということで、私アッピ高原にあるハロースクールですねということで、それぞれ私たちなりのですね文化というのもこれから子どもたちの中から生まれていくことでしょうということでした。Next question. Do we have special events, for example, Halloween, Christmas, birthday parties, etc.? Yes, let's start from that part. Sure. Yes, we certainly, it's one aspect of us really building our family in the boarding house. I'm very keen to acknowledge birthdays and key cultural dates that are significant to the students in the boarding house. And that's an opportunity for us to develop our diversity and our respect for each other. そうですね。各ハウスにていろんなイベントが行われていきますし、そのイベントを通じて子どもたち仲良くなってですね、友情関係が深まっていく。そしてまたハウスのこの個性がですね、生まれていくことを大事にしてますので、いろんなイベントをハウスを通じて行っていくそうです。The next question actually related to this question. So those events, house activities, will they be happening during the students' free time, or are there any specific dedicated time for house activities? Okay, so we certainly will look, to be honest, a bit of both. We'll certainly take advantage of time where the students don't have too much on. So we look to use sort of that time for different activities, and then particularly on the weekend as well, that there'll be options for activities there. そうですね。ハウスアクティビティですね。このようなイベントですとか、ハウスのアクティビティですね。自由時間に行うのですかというご質問いただきましたが、ハウスアクティビティやイベントはですね、もちろん子どもたち、何もない授業や活動がない時間を活用して行っていくこともありますが、またしっかりと特に週末ですね、ハウスアクティビティの時間をとって、あえて子どもたちね、自由時間を一緒に作ってあげることで、一緒にアクティビティをする、活動するような時間というのを生み出していきますので、両方ですね、いろんな時間を活用してハウスアクティビティやイベントを行ってまいりたいと思います。Let me leave admission related questions a little bit later. Let me go through and see if there's any. ハウスでのスマホやゲームの取り扱いはどうなるでしょうか？ So at boarding houses, while students are spending their time at boarding house, will they be able to use their smartphone or also play smartphone games or TV games that they like to play? Yes, we will communicate essentially our expectations around technology with the students, but it's certainly not unusual for students to have access to appropriate gaming platforms in the boarding house, and certainly in terms of use of smartphones. Whilst we will certainly put in place limitations for the benefit of students, that they will have availability to those devices.
そうですね。ゲームやスマホの取り扱いですけれども、もちろん自由時間の間にですね、しっかりとオンオフを決めて、皆さんやりたいゲームとかね、一緒にやったりですとか、自分でね、やる時間というのはあるかもしれませんが、それ以上にやはり学校にいる間はですね、この限られたとてもいい時間、友達と一緒に過ごせる、またハウスの家族のね、仲間と一緒に過ごせるようにということで、一緒にもしかしたらゲームをやることがあるかもしれませんし、もしかしたらね、他のことをやる時間があったりと、しっかりとバランスを見ながらですね、そこは進めていくそうです。次の質問に参りたいと思います。週末、家にですね、帰宅できますかというご質問です。Can students go home during over the weekends? Fraser, would you like to answer this one? Yes. Well, yes, yes, of course. Yes, by arrangement, really. Obviously, family life is really important, and if there's a reason why a pupil wanted to go home, for example, for a family birthday or something like that, then we'd facilitate that, ideally in a way which didn't, eat into lesson time. そうですね。週末の間、毎週末帰れるわけではありませんし、またみんながみんな週末ね、帰れるわけではないですけれども、例えばご家庭大事な用事があってですね、例えばね、おじい様のお誕生日があってどうしてもね、出たいですとか、ね、ご予定があってどうしても出なきゃいけないという時には、寮長先生と話し合ってですね、許可をもらった上で、特に試験とか何か大事なことを逃すようなことがなければ、週末必要があるといえばですね、お家に帰ることも可能だそうです。またそれ以上にですね、かなりお休みもしっかりと長いこと、そして定期的にありますので、お家に帰る機会というのはあるかと思います。Having said that, obviously, if you think about our location, we would expect most of the pupils to be in the boarding houses most weekends, and we're designing our school, and we're designing our offering with that in mind. If pupils left too often during the weekends, I think they would feel they were missing out. そうですね。とはいえ、皆さんが皆さんですね、日本、そしてこの近隣から参加してきているわけではありません。帰れる子だけ帰ってね、帰れない子はキャンパスに残るというのはかわいそうですし、また、キャンパスに残っている子たちがこういう経験をして、キャンパスにいなかった子たちは経験ができなかったというふうにね、同じ経験を共有できないというのは非常に寂しいことですので、もちろんその辺は保護者の方々としっかりとお話をした上でですね、帰宅できるのかどうかというのをね、決めていくようになります。Let's move to still boarding house question. This is a really popular topic today. Exciting. まずですね、何人の生徒が今年入学してですね、一つのハウスに何人ぐらいいるのか、そして一つのお部屋何人でシェアするのかというご質問をいただきました。So this year, how many students will we be accepting for opening year? And how many students will be living in one house together? And each rooms, how many students will be sharing how many roommates will they have per room? Okay, so we'll be opening with 180 pupils in the first year, and then as I said in the introduction, this will grow year on year as we work through to being a full up to year 13 school, where we will have approximately 45 pupils in each boarding house. Because of the boy-girl thing, it might not be exact. Some years there might be a few more boys, some years a few more girls, but essentially those will be the numbers. In terms of the accommodation, I think that's quite a specific inquiry. I'm in Edinburgh just now, and haven't been to the boarding houses, so it might be best to direct that to admissions. So I can give just general information that we're preparing for now. For younger students, the prep school years, years 7 and 8, most likely they will be starting with 4 or 3 roommate students per room. And as you go on, it will become 2 students per room. And then for 6th formers, you have your own privilege and you have your own bedroom. 今年ですね、開校の時に180名で
開講をしてまいりまして、4つのハウスからオープンいたしますので、単純にですね、読んで割りますと、大体ね、40、45名ぐらいが1つのハウスに一緒に生活をすることになります。また開講時ですね、男女の比率、多少の違いがあったりしますので、そこ、確実な数ではありませんが、約80名の4つのハウスというふうに思っていただければと思います。まず下の学年ですね、プレップスクールの子たちに関しましては、4人部屋または3人部屋、同じ年齢の子たちですね、ハウスをシェアすることに、ルームをシェアすることになりまして、学年が上がりまして、2人部屋、そして最終的に高校2、3年生のシックスソームと呼ばれる学年になりますと、1人部屋というふうな部屋割りになってまいります。Okay. I think this is a really important question from parents. 腹痛や頭痛など体調が悪いなど病院に行く必要があるときにはどのような体制で対応いただけるのでしょうか。So when students get sick, whether they have stomach ache, fever, hopefully not broken bones, when they get into serious sickness or injury, how school and housemaster will be supporting, and how do you communicate with parents? At what stage will you be communicating parents? Maybe starting from Fraser, how school will be supporting students' illness and sickness? Well, the school has an infirmary, and we employ our own nurse. She's a Japanese nurse who is married to our history teacher, Mr. Bartlett, so Kana Bartlett. So she's a dual qualified, I think, Japanese and British nurse who will be living on campus. But obviously a lot of, kind of day-to-day illness would be dealt with on the housemaster level. At this point, obviously we have to think about COVID as well, and we'll have robust measures in place as necessary in line with government requirements. Let me translate that much and then I'll pass to you, Andrew, how you as a housemaster will be communicating and supporting students and parents. まずですね、頭痛や腹痛ね、また何か怪我があった際の対応なんですけれども、まずキャンパス内で対応できるものに関しましては、24時間ですね、日本でのナースの何でしょう、資格とイギリスのナースの資格両方お持ちのですね、バイリンガルの先生、歴史のご担当される先生の奥様だそうですけれども、日本人のナースの先生がですね、24時間学校にまずはいますので、こちらで対応できるものに関しましてはすぐ対応できるようになります。ただしですね、軽度やまた内容によりましては病院に行く必要もあるかと思いますので、常にスタッフですね、皆様お子様病院に搬送できるような体制も整えております。またコロナのこのまだまだ心配が続く時期ですので、それに関してもですね、学校の方でしっかりとこういったケースがあった場合にまた防ぐためにどのようなルールを取るべきなのかというですね、詳細を現在詰めているそうです。ここではアンジェル先生にですね、では保護者との連携どのようにしていくのか聞いてみましょう。Go ahead, Andrew. Thanks for the wait. Thank you. Look, I can certainly, as a parent myself, I can understand the concerns here, and the best way I can answer this is I'd be taking care of your son, daughter, as I would take care of my own children. And that's doing everything I can to make sure that they feel supported, that they feel cared for, that they feel safe. And look, I'm going to have really close communication with our infirmary. And obviously, should your son, daughter become ill whilst at school, that's a phone call home. That's what I was talking about in terms of our triangle communication. It needs to be open, transparent, and you need to have the belief in me that I'm going to communicate with you and make sure that your son or daughter is doing the best that they can, being cared for. アンジュル先生、保護者としてもですね、ご自身が保護者なので、本当に子どもたちが何か病気にかかられたときにですね、保護者の心配がされるというのは非常に深くご理解されております。ですのでですね、すぐに子どもたち何かあった際に、しっかりと保護者とも連携してですね、どのような対処を取るべきなのか、保護者とつながって連絡をしていくということはもちろんのことですが、同時にですね、遠くから非常に心配なさることもあると思いますが、寮長先生が責任を持つ、学校がですね、責任を
もって皆様のお子様の健康サポートしてまいりますので、すぐに駆けつけることがね、難しい時もあるかと思いますが、私たちを信じですね、お子様のサポートさせていただければということでした。さて、まだまだここからですね、質問多く入ってきております。There's still a lot of questions keep coming in. Let me quickly go through and see if we can pick one more question before we end the session today. Let's see. Oh, I think this is a quite interesting one. Maybe students might be interested in hearing this question. こちらですね、最後、ね、生徒からか保護者からか分かりませんが、こちらのご質問で終わりたいと思います。Where did it go? Because, young students, they're in a very, exciting stage of their life, and then boys and girls living together, they will, form a close friendship, but also, friendship beyond that. What is the school rule about students having a relationship or, close relationship? Is there any restrictions, or how do you guide and support students through that phase? Fraser, would you like to take that one? Sorry, could you repeat that, Jane? So how do you support, like, boys and girls relationship, when they're, still teenage phase? Well, we obviously the boarding houses are segregated, so to some we recognize that there are some problems where boys will want to discuss it with a male role model, typically the housemaster, and girls would want to discuss it with a female role model, the house mistress. We have built into our academic planning, there's a subject in the British curriculum called PHSE, which stands for Personal Health and Social Education. And we'd address all sorts of issues along these lines through that. Sometimes segregate, so boys and girls separately when appropriate, sometimes together. そうですね。多感な時期の男の子と女の子が一緒に生活するということでね、人間関係だけでなく恋愛関係、恋愛感情などね、どのようにしてね、学校側として教育があるのかというご質問でね、今日は終わりにしたいと思います。教育、プログラムを通じてですね、学んでいくこともですね、PHSE というですね、イギリス式の、保険にちょっとね、似たような内容かもしれませんが、男の子、女の子が一緒に受けるね、服装とかね、自分を表現するに服装はですとか、社会の中でどのように人間関係を取っていけばいいのかなどなど、生活に欠かせないですね、スキルを学べるような授業もありますが、時には男の子、ね、女の子というふうに分けて受けられるような内容というのが出てくると思います。それ以上にですね、皆さんのお子様にとっていいロールモデルになるのが寮長先生でして、いつでもどんな質問でもオープンにできる関係性を子どもたちと築いていきます。で、気になったり、自分の感情がね、わからなくなったり、誰かに近しい行為を持ったりとあったときに、いつでもガイドしてですね、個人個人に合ったサポートを寮長先生がしてくださいます。学校生活におきましては、男子寮は男子寮、女子寮は女子寮、しっかりとセキュリティがあった上でですね、そこはきちんと分けて生活を行っていきますので、まずは安全とね、楽しい快適で、皆さんが安全に楽しく過ごせるような環境づくりというのを行ってまいります。その他にも unfortunately, we still keep receiving so many questions, but hopefully, parents, if you have any further questions that you would like to ask, feel free to contact us, reach out to us by email to admissions@harrowappi.jp. Or we will be hosting this event every Thursday so that hopefully you get to join us again and ask this question at next session. 皆様、今日ですね、本当にご参加いただきありがとうございました。まだまだとてもいい質問たくさん入ってきたんですけれども、今日残念ながらですね、ここまでということで締め切らせていただきたいと思います。ご質問あります方、お手数ではございますが、メールですね、お送りいただくか、また来週も開催いたしますので、ご参加して聞いていただければ幸いです。では皆さんありがとうございました。またお会いできればと思います。Andrew, Fraser, thank you so much for joining the event. Well, thank you. everyone. Thank you for having us, and thank you for your hosting and translating, Jane. No problem, my pleasure.
Have a great night, evening. Okay, thank you. Bye, Goodbye, everyone. everyone. Bye.